Balik lagi kemana? Iya. Loh, ya mesinnya harus kembali lagi dong normal. Ibu Tuh, Mel. Bawel kayak kulit bawang. Ngomong tuh pelan, Saya pelan. marah, saya marah. Saya lagi marah. Marah bilang. Kalau ibu marah nggak usah bilang, tulis saya marah. Tuh. Ya udah, saya nggak mau tahu, pokoknya itu mobil harus benar. Ya nanti dikerjain sama Komeng, sama Pokoknya Tukul. Mobil saya harus benar ya. Ya udah, ibu pulang dulu. Ya udah. Pokoknya nanti saya Kamu bawa ke ngusir rumah. saya. Ya ibu kalau pulang. Iya, saya mau pulang. Pokoknya Meng. Hei. Komeng. Bawel lompat lah. Gue lagi mimpi jadi baru separoh loh. Kamu mau kerja mau tidur? Dua-duanya, kerja sambil tidur. Kurang ajar Komeng. Kenapa kamu sih? Nanti gue bangkrut lama-lama nih. Tahu? Ah, gue kan habis nonton bola loh semalam. Habis nonton bola, mana yang menang? Bola gue gantung, gue tonton gitu. Gue nonton bola. Si Aja lah. Komeng, si Komeng. Ngantuk nih, pusing. Kerja nggak ada yang kesini. Mobil udah kelar tuh, udah gue bongkar. Iya, bongkar-bongkar mobil, tapi kan mobil itu hanya diturunkan saja, kapan dinaikannya? Ntar, tenang aja. Lu bawel lah lama-lama. Sarung pulangin dong, lu minjem sarung gue. Emangnya sarung siapa ini? Punya gue. Nih, minjem sarung udah kelamaan, ntar kalau geran udah ada capnya baru dipulangin lo. Nyucinya repot. Hah? Nyucinya repot kalau udah ada capnya. Oh, ini samping. Iya, samping. Lu mau Sarung. samping ini? Samping tuh efek. Iya, sarung ini mau nggak? Ah, sarung. Apa? Oh, enggak, kalau bekas lu. Gua kalau bekas lu gua kasih kucing gue. Gua nggak pakai Bukan, sarung. ini punya gue loh. Alah, punya lu sih nggak begitu, punya lu spray. Wow, spray. Spray. Gimana nih ngomong-ngomong tentang perusahaan nih? Ya begini. Iya, deh. lama-lama gua bangkrut kalau begini aja nih. Ya nggak apa-apa lo, ini yang bangkrut, yang penting kan gua kerja. Oh, males. Ya kalau gua bangkrut kan lu kagak bakalan Apa? barang bahar, tak barang dahar, tahu nggak? Barang dahar. Gua bikin barang tiruan, kan ketemu. Pokoknya kan Kamu. gua aja. Gua udah ah, gua ikutin tidur ah. Ya Kalau lu jangan tidur, ntar kalau ada orang masuk nanyain. Yang Nanyain. pantas tidur tuh gue orang, lu mah kayu nggak pantas. Komeng, komeng kamu. Perasa sih. Iya, Meng. Mang. Ini kalau kamu habis makan mau dibersihin loh, Meng. Ntar lama-lama gue isep gue. Masa gue makan gituan sih lo? Kamu orangnya males, nggak seperti saya rajin loh. Emang rajin kudu diumumin apa? Beloan, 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 beloan. Kamu lagi tukul, tukul. Kerjaan dulu lo bawa-bawa. Dulu dari kenek lo. Dulu dari kenek, dulu nyopir saya. Nyopir apa? Becak. Lu kayaknya masih ngambek sama gue, ngomong lu ngotot amat. Becak, becak begitu. Lu males sih orangnya sih, nggak seperti saya. Mentang-mentang ganteng terus males, terus yang jelek terus disiksa. Emangnya si Tukul ini kan rajin, Meng. Ah, Kalau mau bunuh, bunuh sekalian aja, Meng. Ya Jangan males, disiksa gitu dong. Ya males nguburnya kalau bunuh lu. Bener. Ntar orang paling buang mayatnya gini nih. Kasih situ. Daripada kamu gondrongnya gondrong dukun. Yang mana? Itu gondrongnya gondrong dukun. Ya, gua mau gondrong main band. Hebat, keren. Lu main, no, lu main gituan, no, asbak, no, lu mainin. No. Jangan salah, Meng. Dulu saya punya ini loh, grup band loh. Band apa? Namanya Tambal Band. Bengkel-bengkel juga. Bukan tambal band. Tambal ban. Tambal ban. Kamu bicara tukul, Nah. tukul. Ya, biar menampilkan ke Komeng, biar aku tuh nggak selalu direndahkan gitu. Lu nggak cocok tinggi-tinggiin. Males. Lu orangnya males sih, Meng. Bentar, coba sini, Kul. Apa? Gua nyari silatnya mau ngerok jenggot. Hah? Nggak ada. Gua naruh Emang nih kastok. Perasaan kemarin naruh sini. Meng. Hah? Kemarin ada mobil murah, Meng. Ngobrolnya sono aja, lu bawa busi. Sana. Mau gua ngobrol, repot. Iya. Situ aja duduk situ. Ya, kotor nih bangku. Kemarin ada mobil dijual murah, Meng. Iya. Cuma 150. Tuh, Di mana, kan. di mana? Kalau ada yang pego-pego nggak dibeli, eh kan buat di sini nanti kita jual lebih tinggi lagi ya nggak, Oh Pot? iya dong. Tapi itu, Peng. Kenapa? Setir kiri gasnya kanan, Meng. Peng, Meng. Siapa Peng? Ya dulu kan namanya gap apa? Tameng ya namanya ya. Tameng ya, terus namanya Komeng. Ini mobil itu tadinya itu mobil kecebong loh. Kok sekarang jadi kodok, Meng? Meng. Biarin Ini lo, biar lo tolong ngomong bongkar. dulu, entar gue nungguin aja dulu. Meng, Hah? Mesinnya sebelah mana sih, Meng? Bego lo, mesin OTW di belakang. Di depan, kalau di depan kan keluarga lu mulu dalamnya. Tuh kan. Memang saya tuh onderdil. Bukan, ini kan mobil itu PW, jadi kamu harus Mesinnya tahu di belakang. mesinnya di belakang. Itu ban yang dari dia udah Marah. di Saya mau marah ini. Wah, ini komplit Kang, nih. Bantal guling gimana jadi sih ini satu. bengkel? Oh, gimana nih? Ada Masa saya mobil saya sudah 2 minggu turun mesin kok nggak beres-beres juga? Mobilnya Saya nggak yang terima. mana? Hah? Dia di Mobil- rumah saya. Oh, di rumah di Iya. sana. Dulunya kan di sini di itunya. Iya, pokoknya saya nggak mau tahu itu kenapa kok mobil saya turun mesin sudah 2 minggu nggak beres-beres juga. Mesinnya apa mesinnya? Siapa yang turunin siapa? Nih, Tukul nih atau celengan Bagong nih. Meng. Tolongin gue dong, Meng. Ini dibilang celengan Bagong, Meng. Ya udah cocok, gua ngapain lagi nolongin? Udah Eh. cocok. Kamu kemarin ke rumah saya ngapain? Hah? Apa-apa? Kemarin ke rumah saya ngapain? Lu kok Oh, yang nanya kalau pot. kemarin kamu tak apain? Cepot. Mobil saya Eh, kamu apain? Yang mobil itu. Iya. Mobil. Betul. Kenapa? Kenapa? Kenapa, Bu? Iya, mobil saya. Kenapa mobil Masa Ibu? mesinnya doang diturunin nggak balik lagi? Ya pan Ibu bilang sama saya minta turunin mesin, saya turunin doang, nggak mau ngapain naikin lagi. Nih. Nih kan bukan rumah saya kan. Sekarang mesin saya sudah rusak semua itu. Apa kamu bisa ganti? Ya bukan soal begitu, Ibu pan ngomongnya begini. Nih nih. Ini Mas, tolong turunin, mau turun mesin. Saya turunin. Kalau coba kalau Ibu naikin lagi ya, nanti saya naikin lagi. Lah, jadi kemarin saya bayar kamu 20.000 itu? Ya buat apa? kurang, itu cuma buat nurunin doang. Kalau naikin 50.000. Kalau turun naik ya Yaudah, tergantung yaudah, saya Ibu nggak mau itu. tahu gimana. Pokoknya mobil saya harus balik lagi. Balik lagi kemana? Iya. Loh, ya mesinnya harus kembali lagi dong normal. Ibu Tuh, men. bawel kayak kulit bawang. Ngomong tuh pelan, Eh, saya pelan. marah, saya marah. Saya lagi marah. Marah bilang. Kalau ibu marah nggak usah bilang, tulis saya marah. Tuh. Ya udah saya nggak mau tahu pokoknya itu mobil harus benar. Ya nanti dikerjain sama Komeng, sama Pokoknya Tukul. mobil saya harus benar ya. Ya udah ibu pulang dulu, Ya udah. pokoknya nanti Eh, saya kamu bawa ke mobil rumah. Saya. Ya ibu kalau pulang Iya, saya mau pulang. Pokoknya mobil saya besok harus rapi. Harus rapi emang ke meja. Ye. Harus rapi. Tuh, Meng, makanya kalau Tukul, kerja, bukan Meng. Tukul, itu yang ngerjainnya kamu atau Komeng? Dia. Saya yang ngerjain tapi dia yang bongkar. Ya. Jadi yang nurunin mesinnya siapa? Siapa? Komeng. Iya emang nurunin doang. Tibang nurunin, bukainnya botnya turunin, gabruk begitu. Iya kan? Gampang. Aduh, Komeng, Komeng lama-lama bisa bangkrut nih gue. Nggak usah bingung, nggak usah mikirin bangkrut. Kita pikirin happy aja, happy. Nggak Oh, elah. happy. Males, Meng, kamu pokoknya, Meng, orangnya, Meng. Kamu males tidur Males aja aja lu. kerja. Gantian Ya. gua tidur, Meng ya. Lu jangan tidur deh. Ya. Lu kebanyakan makan oli tuh. Oli. Enak aja. Meng, gua lihat kamu, wah nafsu loh, Meng, saya, Meng. Ini Enggak nafsu kerja maksudnya. Eh. Kalau tamu datang lagi mau marah, dengerin. Sini. Kenapa nih orang nih? Bart Simpson, sini. Ada apa lagi nih orang? Sini. Ada apa lagi nih? Saya sudah naruh mobil 3 bulan. Cuman suruh nurunin gigi aja nggak pecus. Mas, kalau ngomong jangan nyindir dong, Mas. Lu yang ngambil. Eh, gigi, gigi mana? Gigi mana? Pulangin, pulangin, pulangin. Nggak ada Pulangin, perasaan barang dikit. pulangin, pulangin, pulangin. Eh, Itu pulangin. Bukan gigi ini, gigi persneling maksudnya. Jangan pada bercanda ya. Saya lagi marah. Saya ini anggota, tahu? Anggota Saya ini anggota partai, partai baru. Mana kartunya kok tangannya gini-gini? Ngajak salaman melu. Bukan, memang nyetop mobil. Eh, kalau orang kaya marah begini, orang susah tuh marah begini. Oh, enggak begini. Enggak emang. Beda. Apa begini-begini? Orang kaya. Pokoknya gua nggak mau tahu. Tapi jangan pakai ini, Tomeng. Iya gua ngasih tahu. Eh, kalau kena bibir tuh loh. Ya wajar aja, gua ngasih tahu dia orang kaya. Ya, habis gimana nih orang nih? Eman sudah naruh mobil 3 bulan. Tahu nggak? Mobil Eman ditaruh 3 bulan di Lah, iya. mana? Kan di sini nggak ada. Loh, apa nggak bisa nggak ada? Saya naruh di sini suruh betulin sama anak ini. Coba malah knalpot yang dimut-mut. Nah.